Nyob zoo txog rau Vam Lis Yaj, los tias neb ib txiv tub uas muab rab rooj rauj ntaus lawv tus tub los yog tias lawv tus neeg plaub ntev ntev deev neb tus poj niam na. Es kuv muab los tham rau peb sawv daws mloog. Kuv kuj tsis tau tuav tau neb cov npe zoo thiab lauj no ces kuv tham li no rau peb sawv daws mloog thiab. Es kuj muab xa mus kom txog rau Vam Lis nkawd ib txiv tub uas yog Txhom tus nyab thiab tus hluas nraug, tus hluas nraug plaub ntev ntev nyob rau pem Pas Noom Nab Ngam na, ua nroog Phoo Xab Vam hauv no rau peb sawv daws mloog na. Es tam sim no kuj pom cov kwv tij Hmoob Amelikas lawv kuj sib sau nyiaj ntxim yuav tau nyiaj ntau tsawv lawm. Mas nkawd cov nyiaj uas lawv sau no no mas raws li saib tej ntaub ntawv uas sawv daws sau sau nyob rau hauv lawv cov YouTube los lawv cov tswv yim hauv no mas nws yog ib co nyiaj uas lawv sau los pauj kev ntsim siab, lawv coj los ua phem rau neb ib txiv tub los neb tsev neeg na. Tham li ntawd rau neb, kom neb paub li ntawd na. Mas lawv cov nyiaj no mas lawv yuav coj los ua phem rau neb tsev neeg. Hais li ntawd na. Twb muaj cov kwv tij uas lawv sau ntawv los qhia kuv, cov phooj ywg sau ntawv los qhia kuv ib ob tug lawm thiab. Mas yog li no sawv daws kuj yeej txhawj hlob txhawj yau, ces kuj xav hais tias tam sim no yog Hmoob Amelikas ua npaum no lawm, ces lawv twb sau nyiaj tau ntau ntau lawm. Lawv sau cov nyiaj no coj los ua phem ntiav neeg ua phem rau neb, raws li kev ntaus nqi ntawm cov phooj ywg lawv sau ntawv qhia kuv ntawd. Es yog li no kuv thiaj muab tham hais tias tam sim no zoo li rooj ntxiab uas tam sim no twb mag lawm. Mag ces mag tau leej twg kom neb to taub tias twb mag tau tus uas deev neb poj niam, neb tus nyab, koj tus nyab los yog tias tus poj niam, es neb twb ntes tau yawg hluas no khi tau coj mus rau lawv lawm. Ces tsij khi tus no ruaj ruaj na, tsis hais 9 xyoo 10 xyoo li, 20 30 xyoo li. Yog muaj leej twg ua phem rau neb ces tsij xyuas kiag yawg plaub ntev no, lawv cov nyuag txiv tub no xwb na. Cov tswv yim no yog los tawm ntawm Hmoob Amelikas los mus. Hmoob Amelikas lawv thiaj pheej xav muab nyiaj los muas kom dawb huv na. Lawv tsis paub txog hais tias nyiaj muas tsis tau neeg dawb huv. Lawv xav hais tias lawv ua li no, lawv muab nyiaj los muas li no ces kom tus yawg plaub ntev ntawd uas mag mag neb ntaus ntawd na, kom nws zoo siab los pauj kev ntsim siab no. Neb nco ntsoov, tam sim no yawg plaub ntev thiab nej tseem tshuav plaub yuav hais yuav tham, ces tsij tham na, txhob zam kiag li os. Tsis yog xaiv lus, yog plaub ntug. Nej muaj nej plaub nyob teb chaws Los Tsuas no, nws tsis yog cov niag Hmoob Amelikas quav dev yuav los nqus ceg dev ntawd na. Mas Hmoob Amelikas kuj tsab siab dawb kawg. Nyob zoo na, hnub no yog hnub tim 29 lub 7 hli xyoo 2025. Tshwj xeeb kuv tawm tuaj ntawm no yog kuv los mus pom tus kwv tij uas Foom Xyooj nyob rau teb chaws Nplog. Nws tau los mus tham me ntsis txog ntawm Vam Lis Yaj nkawd ob txiv tub cov teeb meem. Raws li nws cov lus nws tham kuv twb muab tso me ntsis rau peb mloog saum toj no. Tiam sis kuv yuav tso siv tas tas nws cov ntsiab lus. Nws cov ntsiab lus nws tau tham ntawd mas nws tau tham hais tias yog kwv tij Hmoob Amelikas xa nyiaj los mus pab tus hluas nraug uas plaub ntev ntev ntawd los mus foob Vam Lis Yaj nkawd ob txiv tub. Tej no kuv kuj tsis paub tias yog li cas thiab tiag. Tiam sis kuv thov ua ntej ntawm no kuv thov qhuas Foom Xyooj na. Ob peb xyoos tas los peb tau los mus sib tawm tsam nyob rau saum huab saum cua, ua dab luas nyob rau saud no mas kuv saib zoo li koj tsis tau tiav txiv sub. Koj cov lus mas koj tham mas tej sab seem tsis yog. Tab sis tam sim no kuv thov qhuas koj na, txhawb nqa koj, thov qhuas koj na, lwm tus tsis qhuas los kuv Muas Hawj kuv qhuas koj na. Koj meej pem lawm os, koj tiav txiv neej yawg lawm na, koj cov lus yog na. Ua li cas cov kwv tij Hmoob Amelikas no kuv tsis nkag siab rau lawv li na? Hais li no mas tias kwv tij Hmoob Amelikas no mas yuav raug tag nrho Hmoob Amelikas, tab sis kuv ntseeg tias cov neeg tseem ceeb, neeg txawj ntse, neeg nplua nuj, cov no lawv yuav tsis pab. Cov es hnov tsis tau ib nyuag qhov phem phem hais tias tus no muaj me nyuam tsaub xav nyiaj mus pab, hnov tsis tau tias tus no tub sab xav nyiaj mus pab, hnov tsis tau tias tus no deev luag poj niam xav nyiaj mus pab. Cov no kuv ntseeg hais tias nws muaj nws pab qhab nab uas tub sab, muaj nws pab qhab nab deev luag poj niam me nyuam, muaj nws pab nws qhab nab phem ntawd na, ces nws xa nyiaj xa txiaj los txhawb nqa cov ntawd xwb. Lawv lub hom phiaj mas kuv ntseeg hais tias lawv ua li no kom Hmoob Nplog ntawd txhob mus ntaus tej hluas nraug es deev luag tej poj niam kom xwb. Lawv tau swb yob cuam ces lawv ntshai hais tias Hmoob Amelikas mas los deev peb tej poj niam me nyuam los txhob hais, cia li kav chawj cia lawv ua lawv. Es lawv npaj siab tias yuav los aim nej cov poj niam nyob rau sab Nplog, rau qhov lawv cov Hmoob Amelikas no mas nws yeej muaj ib kuag tus, mas lawv yeej niaj hnub mas npaj siab kws Hmoob Amelikas lub hwj chim lub meej mom los mus dag tias lawv yog Hmoob Amelikas lawv txawj ntse nplua nuj, ces lawv nqa txeeb puav yog nyiaj tid los, lawv niaj hnub mus ua zog company xwb na. Tab sis mas lawv tau txeeb puav yog nyiaj ces txaus caij tsheb tid los ces lawv los ces lawv muab tej nyiaj lawv coj los ntxias dag. Cov nkauj mos ab nkauj nrab teb chaws Nplog ne, los pom tias leej twg poj niam zoo nkauj ces lawv siv lub maib ntawd ntxias dag deev luag tej poj niam me nyuam. Ces lawv thiaj li tuaj yeem muab cov nyiaj no xa coj los mus pab tus neeg txhaum ntawd. Qhov no xwb tias Foom Xyooj koj hais yog lawm na. Peb ua neej nyob hauv ntiaj teb no na, koj tus poj niam yog lwm tus tuaj deev koj puas khib na? Koj puas ntaus mas? Lawv tus poj niam yog koj mus deev lawv puas khib mas? Twb tsis hais yog txiv neej es koj yuav mus ntaus lawv tus hluas nraug na. Koj yog ib tug txiv neej ntag koj mus deev ib tug hluas nkauj los deev lwm tus poj niam tod, koj tus poj niam tuaj ntes tau koj tus poj niam yeej ntaus tib yam nkaus. Qhov ntawd yog ib tug tib neeg mus rhuav tshem luag lub cuab yim neej, rhuav tshem luag lub neej na. Nej tseem xa nyiaj los mus pab tus Vam Lis Yaj nkawd ob txiv tub no nkawd txhaum zog rau qhov nkawd muab rauj coj los ntaus tus hluas ntawd sab zog lawm xwb. Yog nkawd ntaus tsawg zog uas tias muaj cai ntaus, tab sis ntaus kuj raws kev raws cai xwb, ntaus teg puav. Es ho txhob muab rho tej yam khoom tawv tawv xws li qws pob los sis yog hais tias rauj pob ntaus ib tug tib neeg twg kom ua nws yuav luag tuag no, ho txhob siv mus rau qhab ntawd. Raws li kuv tus kheej mas kuv hais tias ntaus yuav luag tuag los yeej tau, tiam sis tej nom tej tswv luag tej cai luag tsis tso cai ces yus lub teb lub chaw txoj kev txoj cai coj li cas los kuv ntseeg hais tias nej nyob lub teb chaws no kom nej yeej paub tias tej nom tej tswv kab li kev cai coj li cas, ces nej ntaus li ntawd xwb. Yoog txoj cai nyob yus lub teb lub chaw thiab. Tiam sis kuv ntseeg tias qhov txhaum no yog qhov nej muab ntaus sab tshaj lawm. Ces yog txhaum me ntsis qhov no xwb, tiam sis qhov no nws tsis txhaum loj na. Ntaus koj mus lub hli puav nyuag xwb tso rov qab los, tsis yog koj tua tuag ib tug neeg. Tiam sis tej no mas kuv tias tsim nyog peb Hmoob thiab cov ua kwv ua tij nyob rau tom qub qab, nej txhob hnyo. Nej yuav tau hais ib yam li tus Foom Xyooj no hais, sawv daws yuav tau tawm tswv yim los mus foob tus hluas nraug no mas thiaj yog cai. Ua li tom ntej no es pheej cia sawv daws sib daj sib deev es sib pab cov nyuag sib deev no, pab cov nyuag rhuav tshem luag lub cuab lub yig no, qhov no puas yog mas? Ua rau tib neeg haj yam muaj teeb meem yuav sib ntaus sib tua. Luag tej nom tej tswv no luag tsim kev tsim cai los luag tswj teb tuav chaw, luag twb yog kom koj txhob deev kuv poj niam, kuv txhob deev koj poj niam, koj txhob nyiag kuv, kuv txhob nyiag koj. Es peb cov Hmoob na tseem ruam txog qhov no na, pab tus tub sab, pab tus deev luag poj niam me nyuam ua nkaus xwb. Tos peb Hmoob tsis vam meej, peb Hmoob poob qab dua luag lwm haiv neeg, peb Hmoob yeej tseem ruam txog qhov no. Nej cov kwv tij Hmoob nyob rau Nplog teb os, yog nej tsis pab Foom Xyooj tom ntej no ntag, cov Hmoob Amelikas lawv xav xav nyiaj los pab rau tus hluas nraug ntawd, lawv yuav nqis los tsoob nej cov poj niam ntawd los. Lawv yuav ua kom nej ntshai, es lawv thiaj yooj yim los aim nej tej poj niam xwb ntag. Kuv hais no mas kuv tsis hais tag nrho Hmoob Amelikas, kuv hais rau cov uas xa nyiaj los pab lawv xwb. Kuv hais rau cov uas nim no tawm saum huab saum cua los mus qw hais tias Vam Lis Yaj Yuam nkawd txiv tub yog tus txhaum. Kuv hais rau cov no xwb, raws li kuv saib mas tsis txhaum, txhaum me xwb. Txawm yog koj tus poj niam kiag los yog koj pom ib tug hluas nraug los koj tus poj niam no pw los koj yeej ntaus tib yam nkaus. Tiam sis mas kuv tsis paub tias nkawd puas ntaus tus poj niam no, tus nyab no na, ob tug sib deev no na, nkawd ntaus tus hluas nraug xwb los yog li cas mas qhov no kuv tsis nkag siab, tab sis mas yog raws li kuv tus kheej mas hais txog mus ntes tau ib nkawm hluas nkauj hluas nraug, muab hais los mas nws tsis hluas nkauj hluas nraug, ib nkawm laus nkauj laus nraug, mas tus poj niam los muaj txiv, tus txiv los muaj poj niam, tus twg los muaj cuab muaj yig sib deev no los mas kuv yuav ntaus tus poj niam ob npaug mas ntaus tus txiv neej ib npaug xwb. Vim luag tej laus luag piv txoj lus tias maum dev tsim cov twg txi li tsis nce. Koj yog ib tug poj niam na, yog tias koj yeej tsis deev tus hluas nraug ntawd na, peb yog txiv neej no na, peb mus ib nyuag ze lawv tus poj niam, yog lawv tus poj niam tsis kam tham, lawv tus poj niam hais tias, koj saib tsis taus kuv, koj ua li no rau kuv, kuv yuav qhia kuv tus txiv, kuv yuav mus qhia kuv kwv kuv tij, ruam los yog wb niam txiv xwb, tshuav kwv tshuav tij, koj tsis saib tus koj saib tus li. Mas kuv ntseeg hais tias yog thaum tus poj niam hais li no lawm, ib me ntsis muaj tej txheeb tej ze lossis luag muaj luag hauj lwm, tej nom tej tswv luag tuaj ob peb leeg tuaj ncaj tuaj nug txog yus tus tib neeg uas yus mus ua qhov kev txhaum ntawd, kuv xav tias yog nej, yog kuv tus no ntshe kuv twb tsis tau luag, luag tuaj luag hauj lwm los kuv xav tias ntshe lawv tuaj ntes kuv ntag pob, zaum no, lossis lawv tuaj plaub kuv ntshe twb yuav xuas kab khiav tias. Li no kuv thiaj hais tias tim tus poj niam. Ib tug txiv neej txog txij luag deev tus poj niam ntawd, mas koj tus poj niam ntawd koj yeej yog ua hawm him, koj yeej yog ua lub qhov muag qab qab zib, Luag ntsia zog xwb luag yeej paub hais tias tus poj niam no mas nyiam kuv, lub qhov muag no nws nyiam kuv lawm, nws qhov lus no nws yeej yuav xav deev kuv xav tham kuv lawm, luag thiaj zes koj. Thaum luag ib nyuag zes ib nyuag dag ces luag ntxhi lawm ntag, luag thiaj deev tau. Luag ib nyuag sau ntaub sau ntawv hauv tej Face tej TikTok tej los yeej luag ntxhi zoo siab hlo li lawm ntag. Ces qhov no luag thiaj zes tau koj. Koj yog ib tug neeg muaj txiv ces zoo li no. Ces tsim nyog muab tus poj niam ntawd ntaus ob na, tus txiv neej ntaus ib. Kuv peb yog txiv neej lawm no mas tsis hais nej tsis hais kuv, lawv tus poj niam ntawd yog thab koj lawm ces tsis seem leej twg li, yeej deev tag nrho li xwb, tsoob tag nrho li xwb. Tseem ceeb nyob tus poj niam tsim txiaj, koj paub tias koj muaj txiv, koj muaj cuab muaj yig, koj muaj lub neej lawm, koj saib taus koj tus txiv, koj saib taus koj neej koj tsav, koj saib taus koj kwv koj tij. Qhov no qhov tseem ceeb. Ces hnub no kuv los muab qhov no coj los mus tham ib qho me ntsis li no rau tsoom Hmoob thoob plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no kom sawv daws tau hnov thiab tau paub li no. Kev peb los tham saum huab saum cua li no no mas rau qhov hais tias ib leeg pom ib yam. Thaum nej tham ces nej hais tias nej qhov yog los nej pom tau tias tus tau hais tsis yog, ces zoo li nej tsis tham los nej lub siab tsis zoo thiab. Thaum kuv ho los hnov nej cov tham saum no ces kuv yeej xav tias kuv tsis los tham tej nyuag lus khib lus nkhaus nyob saum huab saum cua no. Tiam sis kuv ntsia zoo li nej tham ces pheej tsis raug kuv lub siab thiab, kuv tsis tham ces lub siab tsis nqis, tsis tham siab tsis zoo thiab na. Zoo nkaus li cov nyuag sau ntaub sau ntawv tuaj rau yus tej YouTube, tus hais zoo tus hais phem los muaj. Tej no los nws ib yam nkaus, rau qhov hais tias thaum lawv hnov xws li kuv tham no lawv pom tau tias lawv nyiam, lawv xav sau ib qho ntawv tuaj mus qhuas tias lawv nyiam, ho lawv tsis nyiam no los mloog zoo li lo lus no khawb lawv siab mob lawv siab thiab lawv yuav xav sau ib qho ntawv tuaj hais phem phem thiab lawv lub siab thiaj nqis thiab. Ces tam sim no kuv los tib yam nkaus na, ces kuv los hnov nej cov lus tham no lub no mas kuv muab mloog mas ntau tus tham kuv kuj tsis nyiam thiab. Ces kuv kuj hais tias kav liam, lawv qw lawv. Tab txog hnub no kuv muab mloog mloog ua no Foom Xyooj los mus tham txog ib sob lus no mas raug kuv siab thiab, kuv ntseeg tau tias yog lawm thiab na. Foom Xyooj qhov no thiaj yuav los mus pab tau rau tib neeg lub neej tom ntej no kom xwv txhob muaj kev sib cav sib ceg, txhob muaj kev puas cuab puas yim no los mas. Ces qhov no yog ib qho zoo lawm. Kuv tej sawv los mus tham kuv zaj thiab kuv tej los mus qhuas Foom Xyooj, qhov no yog kev zoo siab ntawm kuv no los mas. Es kuv tej sawv los tham, muab coj los tham ib qho me ntsis no pub rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, nej cov tuaj nrog saib nrog mloog thiab. Txawm yog tham tau qhov twg yog raws nej lub siab nyiam siab xav no los kuj yog ib qho zoo, qhov twg tham tau tias tsis raws nej lub siab xav no los qhov no yog kev peb los pauv tswv yim nyob rau saum huab saum cua, ib leeg yuav xav txawv mus lawm ib yam na. Lo twg hais tau haum nej siab nej ntsws lawm no los kuj zoo, lo twg tias tsis haum nej siab nej ntsws no los zam lub txim thiab. Los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, qhov kawg no thov foom koob hmoov rau tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus kom ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.